la sortie 7. Hein. Genre. Ça. Elle s'est trempée dans le thé, excusez-moi. Oh, gueule, c'est quand tu gagnes un pistolet. Ouais, c'est pas trop fort. Ouais, je suis pas trop quick, mais ok. Om du kan droppa mig en USP, så jag ska checka lite med USP. Jag har en. Ja, ja. Men det tror jag på boken alltså. Fan. Åh, fuck off. Ja, vad du. Kan inte kunna svinga. Jag ser dem. Jag vet inte. Kanske bak mig, jag vet inte. Går du då? Jag... Nej, jag ser inte. Ja, jag ser det nog. Nej, han är inte bak dig. Ha? Nej, han är inte bak dig. Ja. Får vi hända då? Ta fara, jag gick så inte. Trygg lurt han inne på det rommet. Åh, inte att nämnt du heller! Så det går upp. Så då kan han den. Ja, jag kan inte den. Vet du hva han er da? Vet du hva han er? Hvordan kan du se det da? Jeg spekter dette. Også... Jeg trodde du sa at han kom inn. Jeg sa grunn til fontenere, det er inni dem når han trener det. Ja, men du sa det... Så sent. Nei! Skal du ikke hoppe her da? Bare gå rett frem da. Går blant da. Ja, ja. Hva skal jeg gjøre? Klarte du å lure meg da? Ja. Ja. Skal du gjøre på andre siden? Nei. Jeg vil prøve en ting. Prøve en? Ja, kjekt. Kan vi kjøpe armor?